ese ruido? Escucha. ¿De qué será ese ruido? Ya te muestro. ¡Wow! De una cartuchera. Es un cierre. Ruido de un cierre. ¡Hello, amiguitos lindos! Espero que se encuentren súper bien. Besos para ustedes. Dios les bendiga. Repasemos la frase en inglés de esta semana. Explain teacher. Explain teacher. Para que la teacher te explique nuevamente. Explain teacher. Recuerda repasarla y repetirla todos los días hasta que te la aprendas. ¿Recuerdas la consonante R? R de rosa y de ratón. Pues ahora te voy a presentar los sonidos de la R, los vas a conocer. Cuando la consonante R está acompañada de las vocales, forma unos sonidos. Míralos. Ra, re, ri, ro, ru. Sonidos de la R. Lee y escribe palabras que en su escritura inicien con los sonidos de la R. Así que mira. Rana. Empieza con el sonido ra. Con el sonido re tenemos remo. Con el sonido ri tenemos risa. Con el sonido ro, rosa. Con el sonido ru tenemos rulo. Pega imágenes que en su escritura inicien con cada sonido de la R. Ra, re, ri, ro, ru. Lee y escribe en tu cuaderno con letra linda, bella y hermosa en el renglón las siguientes frases. Vas a encerrar los sonidos de la R que encuentres. Mira, vamos a leer, acompáñame. Mari usa rulo. Mamá ama su rosa. La rana rema sola. Mira las siguientes imágenes. Esto es un ratón. Por acá tengo otra imagen y es una rueda. Después de ver cada imagen, vas a crear tú solito dos frases. Una con ratón y otra con rueda. Te invito a realizar las páginas 181, 183, 185, 187, 189 de tu libro de lenguaje. Llegó el momento del arte y la creación. Como tú eres un artista y tienes tu propia galería con las creaciones que vas haciendo, vamos a hacer ahora un conejo. Vas a necesitar los siguientes materiales: una cuchara plástica, tijera, pegamento, puede ser colbón o silicona, un marcador permanente de color negro. Vas a necesitar hoja de blot o cartulina para hacer estas dos orejitas del conejo. Llegó el momento de armar nuestro conejo. La cuchara, ya después de haber sacado las dos orejitas, las vas a hacer con cartulina blanca, hoja de blot, y la coloreas de rosado en el medio o puede ser con marcadores. Miren, ya aquí estoy con las orejas. Le estoy pegando las orejas. Yo les voy a estar ayudando para que ustedes sigan las instrucciones. Papito y mamita les van a ayudar también a sacar los moldes de las orejitas y ustedes recorten. Miren, así quedaron las orejitas. Con esta otra cartulina voy a hacer una corbata para el conejo. Este pedacito de cartulina puede ser del color que tú quieras. Si no le quieres poner un lacito, le puedes poner una corbata, un suéter, lo que tú le quieras hacer. Si quieres el lazo de papel seda también. Miren, como yo no tenía otro papel, aquí tengo para ponerle la corbata. La corbata o el lazo. Esto es un lazo.
Vamos ahora a hacerle la carita al conejo, su naricita. Esto debe ser con marcador permanente, porque este marcador no se quita tan fácil. Y ¡tarán, tarán! Así quedó mi creación, mi linda creación quedó así. Un conejito con su lacito. Un lindo y hermoso conejo con cuchara. Tengo una lupa para verte más cerquita. ¡Oh! ¡Hello, amiguitos exploradores y aventureros! Espero que se encuentren muy bien. ¡Saludos para ustedes! Repasemos la frase en inglés de esta semana. Explain teacher. Explain teacher, para que la teacher te explique nuevamente. Recuerda repasarla y repetirla todos los días hasta que te la aprendas. Explain teacher. Nuestro valor es el de la confianza, que nace del corazón y se representa con el color rojo. Así como tú tienes personas en quien confiar, como por ejemplo tus papitos, hay personas que confían muchísimo en ti, que creen en ti. ¿Cuándo confían en ti? Pues confían en ti cuando eres responsable, cuando respetas a las demás personas y las aceptas tal y como son. No te preocupes si las demás personas aún no confían en ti. Primero, tú debes confiar en ti mismo para que después las demás personas sí puedan confiar en ti. Concéntrate siempre en llegar a la meta. Inténtalo una y otra vez, hasta que finalmente lo logres. Ten calma si los demás aún no creen en ti. Sigue luchando, inténtalo una vez y otra vez para que te demuestres a ti mismo que sí eres capaz. Diviértete haciendo lo que a ti te gusta, así lo disfrutarás y serás más feliz. Quiérete muchísimo y agradécele a Dios porque te creó una persona única. Tú eres único, yo soy única. Confía muchísimo en tus talentos. Por ejemplo, si te gusta cantar, pintar, nunca dejes de hacerlo. Hazlo. Sonríe todos los días y agradece a Dios por tu vida. Te reto a que me cuentes quién confía en ti, quién es esa persona que más confía en ti y por qué crees que confía en ti.